May samanin gagayam din kakapsat, agun daway, ngayon din kada tayo, iti ayaton tayo Diyos, iti panagadal tayo, kadag iti sasaw niya Prios. Iti dahi ang agun daway, gagayam din kakapsat, kumablawak iti naimbag na orasyo, iti dahi tingal daw, niya Prios kadi, iti mang bendisyon tumunggal may sa kada tayo. Kumusta kayo, gagayam din kakapsat, iti kalabas nga aldaw, iti tayo panagadal, kadag iti sasaw ni Apo Dios. Dumak tagsalsaludsod na may panggap ka pay nga na-delay kakapsat dagito nga may upload kaya dawat iti dispensa saan ko nga na-upload nga daras gagayam po iti technical problem kakapsat. Kumusta kayo gagayam din kakapsat sapay kadi kanya po Dios iti kankanayon amang bendisyon tumunggal may sa kada tayo iti kalman. Naadal tayo, gagayam din kakapsat, iti may panggap, iti panagayat niya, po Diyos kada tayo. Numan pa'y managbasol tayo, numan pa'y da tayo naglikod, naglamis, iti pamati, wano nagatras, kunak manlangan, iti pamati tayo, kiniya po Isus, at dada iti Diyos, nga iso pagserserbian tayo, akan kanayon, nga agururay, iti tayo panagsublikan kuan, iti gondaway, wano iti panawan nga intayo agsublikan ko na ada anak kasagana nga mangiparik na maminsan pa iti ayat na kada tayo mangiparik na maminsan pa iti panarabay na ken mabalin na nga iburay kada tayo dagiti pamindisyon ken kastamot iti ayat na palalo kada tayo kagayem din kakapsat iti daytoy agon daway kayat ko maminsan pa kakapsat nga pag ginadalan tayo iti sasaw ni Apo Dios iti temot tayo nga kuna na dito ay tiag nanayon na kinapudno amang tadnamnama. Wen gayam kin kapsat. Dahito tiag nanayon na kinapudno nga may sa nga topic tayo daya ayat ni Apo Dios. Dahito iti kinapudno ay eton na ka gayam kin kapsat. Nga uray pay datayo kat managbasol. Tadto iti karina tinbaga na tumunggal may sa kada tayo. Sa anak ni May kuna na gapu kadagiti nalantag no dikat di gapu kadagiti managbasol. Datayo nga rod amin gagayam din kakapsat may karitayo iti panagayat dayto a Dios nga isu a pagserserbian tumunggal may sa kada tayo. Dayto iti kinapudno amang tadnamnama tumunggal may sa kada tayo. Iti dayto ang gundaway o iti dayto ang aldaw ti suludsod noy ayatan na tayo daytoy a Dios ngayon tayo pagserserbian. Kumusta mo't gayam din kapsat? Iti panagayat tayo kan kuana. Dayto man ti saludsod kada tayo. Ay ayton tayo kadimot laing iti Dios nga iso ana marswa ken nanubot kada tayo manipod iti basol kasano nga iti panagayat tayo ken kuana dagitoy man gagayam ken kapsat iti trataren tayo nga kinapudno amang tadnamnama tumunggal may sa kada tayo o nagimbag lakit din kakapsat nga iti bibiyat tayo sa gudayan na kakapsat dagiti sasaw ni Apo Dios amabalin tayo ngayon tayo panagginadalan gagayam ken kakapsat iti daytoy nga gundaway kahit ko kapsat nga lokatan ditoy chapter 14 verse 15 iti Juan kunatoy ano ayatandak tong palanyo dagiti bilbilin ko adtoy daytoy Dios ngayon tayo pagserserbian intayo daydayawan iti naldaw pa nagbiag tayo isu iti mangidaldalan kada tayo isu nga mangiparparik na iti naindaklan ngayat na kada tayo ket dayjay subad tayo kan kuana kunana no ayatan dak iti gayam iti may salaeng kakapsat nga panang subad tayo at ayat ni Apo Dios kada tayo inton ayatan tayo ni Apo Isus kunatoy tung palan niyo dagiti bilbilin ko kastimot inintuod dagiti adalan wano sinaludsod dagiti adalan kan kuana idi madama nga mga kasaba ko na iti bantay. Basahan tayo kakapsat iti chapter 22 verse 36 iti Matthew kung ano to'y manursuro anya iti dakkalabilin iti lenteg ni Jesus kinunana kenkwa na ayatam ti Apo a Dios mo iti amin na pusong kayat nang sawan kakapsat iti sibubukal a kinatao tayo ayatan tayo dahito Dios sa pagserserbian tayo takunan na iti amin na pusong iti amin na kararwam, iti amin nga panunot wan na isip. Manipod iti panunot tayo, at danday agayat tayo kada ito'y Diyos. Nga iso nga nangayat ni mon una kada tayo. Takunan na jay, no ayat ang dak,
tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. At tuyan da iti Dios. Nga kuna na ti umuna nga bilin no ayatem ti Apo o Dios mo kuna na ti amin nga puso, ti amin nga kararwa, kaya ti amin nga isip mo. Kaya't nakasawan iti si bubukol a panagbiag tayo, may pakita ka di, dahil panagayat tayo iti Dios. Kuna iti verse 38, daytoy isu ti umuna abilin adakkel. Kuna dakkel abilin. Iti Matthew 22 verse 39 kuna ito, ket ti may kadwa isu ti umaspingken kuana, ayatem ti pada matao kas iti bagim. Adda ti duwa kakabsat nga bilin ditoy, iti panagayat tayo iti Dios ken panagayat iti tao. Umuna, dahil panagayat tayo ken kuana, akas Dios ana marswa ken nanubot kada tayo. Nga iso akan kanayon mangiparik na kada tayo iti ayat na. Dahil panagayat tayo ken kuana, panangtungpal tayo met kadagiti bilbilin na. May kadwa dahil panagayat tayo iti pada tayo nga tao. Ni Santo Pulos nga agsinukat, gagayam ken kaupsat. Namalagip yo, dahil duwa nga tapi nga bato nga sinuratan iti Dios, mismo nga ramay na, Exodus 20 verse 31, mismo nga ramay na iti nagsurat, mismo nga isu na iti nagsurat, iya dua tapi iti bato. Dahil iti maysa, iti panagayat tayo iti Dios. Ket iti maysa iti panagayat iti tao, uno pada tayo nga tao. Kuna nito'y, daytoy ayatem ti pada tao akas iti bagim. Sa balik ka na iti panagayat iti Dios. Kahit kuman kakabsat nga pagtutungtungan tayo dahil panagayat iti Dios. Agsubli tayo kakabsat ijay Exodo chapter 20 verse 3. Kuna ito'y awan ti sabali a Dios mo iti sango. Tapay ngamin, into nagbalin nga adda sabali nga Dios. Apag serserbian tayo. Uno day dayawon tayo. Dayto nga Dios. Saan kadi nga isugat agimon? Takuna na awan sa bali a Dios mo iti sao. Into na day ti maysa nga ipangpangro na tayo nga daydayawan, daytoy nga Dios nga daydayawan tayo. Nga isu nga namarswa kada tayo. Saan na kayat? Siyaklaang kuna na iti pagdayawam. Siyaklaang kuna na awanan iti sa bali. Daytoy ket benefit kada tayo kapsat tamay salang iti Dios nga daydayawan tayo. Iti may kadwa nga bilin kuna toy, di ka mga ramid ti may paikan kaladawan a kinitikitan. Uray anya katulad ijay ngato sa dilangit. Wenno adday ti baba, dito'y daga. Wenno adday ti danom, wenno iti uneg iti daga. Ket di kay ruknoy ti bagim kada wenno pagserbian ida. Siak ni Jehova Dios mo manangimo na ka Dios. Mangi pasarong kar iti kinadakes dagiti ama ken kadagiti anak, kadagiti may katlo ken may kapat a kapututan, dagiti gumura kaniyak. Gayam ken kabsat daytoy iti agnanayon na kinapudno ti ammo tayo at kinapudno ket inton datayo ket agdayaw agruknoy wenno agrukbab tayo kadagiti ladawan na nakitikitan akas kumay iti ribulto, ipakita tayo iti ayat tayo iti Dios. Ngam daytoy iti kinapudno kaubsat nga isu iti ammo iti Dios. Ipakpakita tayo laeng iti gura tayo ken kuana inton agdayaw tayo kadagitoy nga ribulto. Tapay, kuna na ito'y maudi nga sentence na ditoy. Kadagiti gumura kaniyak. Inton ipakita da, inton iruknoy da, dagiti bagida kadagitoy ladawan na nakitikitan. Ipakita dalaeng itigura da kini Apo Dios. Tapay ngamin, utuban tayo gagayam kin kakapsat. Apay nga pagrukbaban tayo dayjay mismo nga datayo ket nangaramid. Ti mismo kumang nga nangaramid kada tayo, ti may daydayaw dayjay nangaramid ken namarswa kada tayo. Isu kumay ti pagrukbaban tayo. Saan nga dayjay ladawan. Takuna na uray kakita. Uno ladawan nga dayjay ngato. Iti Dios, ti anghel, kananyaman nga dayjay ato. Iti baba, kinuray pa iti uneg iti daga. Saan tayo nga aramidan daytoy, tako na di ka iruknoy iti bagyo. May katlo nga bilin, gagayam ken kakabsat. Daytoy iti panagayat iti Dios kakabsat. Umuna, may kadwa, ginggana ti may kapat nga bilin. Panagayat amin daytay iti Dios. Ket iti may kalima, ginggana ti may kasangapulo, dayta ti panagayat iti tao. Iso nga dahi gagayam kin kakabsat, iti
Adalan tayo nga ragli. Dahito upat nga umunang bilin. Iti may katlo nga bilin, iti verse 7, chapter 20 verse 7, kuno ito, di kaaramatan ti bareng-bareng itinagan ni Jehova Dios mo, ta ni Jehova, saan nanto di pagbidutan ang mga ramat, itinagan na iti bareng-bareng. Uwan gayam kinkabsat. Inton aramatan tayo, dayjay nagan iti Dios, iti ang angaw. Biro-biro, kuno na iti Tagalog. Ang angaw. Ang angawan tayo, itinagan ni Apo Dios. Unar aramatan tayo, dayjay awan kasiskan na itinagan ni Apo Dios. Gagayam kinkakabsat. Dahito ikat may sa abasol, wano may sa kadagiti sa nga pulo, abilin ti Dios. Nga iso arumbang nga aramidan tayo. Saan tayo nga aramatan itinagan na iti parang wanawan iti kasuskan na gayawas. Tamay sa daytoy gagayam kinkakabsat at tambaka, wano blasphemy. Anyakit din kakapsat nga nagimbag ni Apo Dios impakita na daytoy akas ugali na dayjay panagraem. Malagip ko kakapsat daydi tatang ko nga nagawan wenno imununan nga siya nga natay ang kakapsat. Taumatan ni tatang ko. Tinagan ni tatang ko ket home. Ket naawagak daytoy nga amang kunak. Ngaminton awagak iso na itinagan na home. Anya kitin nga ibagadan to dagiti makangeg kanyak. Anya kitin nga birngas daytoy nga ubing kunada kanyak nga game din offset. Ngaminton awagan tayo iti Dios. Kunan tayo Apo wenno Dios. Tauray pay dagiti anghel, uray pay dagiti Israel. Saan da nga usaren itinagan iti Dios. Tainto nagkararag na gitoy nga Israel kunada iti Dios ni Abraham, iti Dios ni Isaac, iti Dios ni Jacob. Gagayam kin kakapsat, sanda mo no mabuteng da amang balikas pay itinagan iti Dios da. Kumusta tayo? Gagayam kin kakapsat. Iti unag iti simbahan, iti unag iti kapilya, kumusta tayo iti panagraem tayo iti Dios. Iti madama, iti panag-prayer, wano iti panagkararag. Kumusta iti panagraem tayo makitungtong iti Dios. Ngay so aday dayawon tayo. Dayjay Dios anay daklan. Ngayon madama iti prayer, inton madama iti worship. Kumusta tayo? Kagayam kang kakapsat. Kumusta iti panagraem tayo? Iti uneg iti santuaryo, wano iti kapilya. Uwan gayam kakapsat. Daytoy nga bilin sa klawon na dayjay panagraem tayo. Dayjay Dios anamarswa kada tayo. Ngay sulaan kuma iti dayawon tayo ket saan tayo nga pulos apagang angawan iti nagan na. Iti may kapat kabilin gagayem kin kakabsat. Masarakan iti chapter 20 verse 8 kunadtoy laglagi pam iti aldaw pa naginana tapno santifikaram. Karagiti nam nga aldaw agtrabaho kanto ket aramidem amin nga aramid mo. Nyam iti may kapitong aldaw isu ti may sa panaginana kini Jehova Dios mo. Iti daytang aldaw di kanto ang trabaho. Iti urean niya, sikawen no ti anak mo lalaki, wenno ti anak mo babae, wenno ti adipen mo lalaki, wenno ti adipen mo babae, wenno dagiti animal mo, wenno dagiti ganet nga adda iti uneg iti rumangan mo. Daytoy gagayam kin kakabsat. Dayjay sagsagudayan iti may kapat nga bilin. Tapay ngamin, nagpatulad ni Apo Dios. Nga kunana ito'y verse 11, takadagitin nam aldaw, ni Jehova inaramid na ti langit ken tinaga. Ket ti taaw ken ti amin ngadda kadakwada. Ket naginana iti may kapitong aldaw. Isu agapuna ni Jehova binindisyonan na ti aldaw pa naginana ken sinantifikar na. Ijay kunana Tagalog pinagiging banal. Inaramid na anasantuan iti may kapitong aldaw. Aguri kayo kausat. Kung ito'y may kapitong aldaw, kahit nakasahuan, saan nga kadagiti pitong aldaw. Saan tayo nga mabalin nga agpili, tati Dios nang ituyangan iti pinagbalin na anasantuan nga aldaw, kung na dayjay may kapito. Inaramid na wano sinantifikar na. Inaramid na nga nasantuan.
Isulaan nga rod iti mabalin tayo ang ilinan, dagyan na santuan nga aldaw. So nga kuna na laglagipem, iti aldaw panaginan. Iti dayto agundaway kakabsat. Daytoy upat nga nakapatpatag nga bilin. Umuna, awan iti sabali a Dios mo iti sao. Iti may kadua, di ka iruknoy iti bagim kadag iti ladawan nakitikitan. Iti may katlo, di ka aramatan itinagan iti Dios iti bareng-bareng. Kan iti may kapat, laglagipem ti aldaw a panaginana tapno santifikaran. Dagitoy nga upat, inton tungtungpalan tayo. Tanda gayam kinkabsat. Nga subsubadan tayo, sungsungbatan tayo, iti ayat niya po Dios, ngayon parikna na kada tayo gayam kinkabsat. Iti dati agundaway. O nalabit gayam kinkabsat, iti kalabas, kasi kadayo prodigal son, ang nasaok iti kalman. Nga nalabit, iti kalabas nga laldaw, no taw-tawan pa iti napalabas. Nalabsing tayo, sinalungasing tayo, dagito yung upat nga bilin niya po Dios. Nga iti dayto yung agundaway, sapay kadi gayam kinkabsat. Nakasaganat tayo, ang mga ramid kadagito nga pagayatan na. Tapno may pakita tayo, iti ayat tayo kankuha na. Saan lang nga dayto nga Dios, iti agayat kada tayo. No di makita kumamat kada tayo, mismo, ada tayo mo't gagayam kinkakabsat, iti agayat kankuha na. Sapay kadi gayam kinkabsat. Salimot-mutan tayo, daytoy, panagayat tayo mat kanya po Dios, baban kadag iti panagtungpal tayo, kadag iti bilbilin. Sakbay nga, agkararag tayo. Dawatak man iti panagkanta, minsan pa ni Mrs. ko. Ako'y kanyang tinubos, pag-ibig niya'y walang kapantay. Pag-ibig ni Jesus ay aking nakamtan, wala nang siya yaking maging Panginoon. Pag-ibig ni Jesus ay hindi magbabago, pag-ibig niya'y pag-ibig ko. Tuwa't saya ang aking nadama kay Jesus, pagkat niligtas niya ako ng kanyang pag-ibig. Siya'y napako sa krus, at ako'y kanyang tinubos, pag-ibig niya'y walang kapantay. Pag-ibig niya'y walang kapantay. Agkararag tayo. Agyaman kami kan ka, o Dios, hamami anay langitan. Gapo iti naindaklan nga iyat mo nga impariknam, imburay mo tumunggal may sa kadakami. Iti tiday ti agundaway, o Dios, gundaway mimut amang iparik na kan ka, iti panagayat mo, panagayat mi kan ka. Gapo iti panang tungpal miya po kadag ito'y nabilbil mo. O Dios, hamami nga langitan, na makitam kadi nga kami kat naglabsing kadag ito'y apagayatan wano dag ito'y nga bilbilin.
Dila mabalin iti daytoy agundaway pakawanan na kami. Kadagitoy apo nga kami nagbasulan ken ka. Tapno may kari kami o Dios iti naindaklan nga ayat ken iti naindaklan na apo nga parabor mo. Dawatan mi nga rod ken ka o Dios. Atoy dagiti nagbuybuya sa dinuman apong ayanday, sa dinuman nga sulit ti lubong iti ayanda. Dila mabalin si kaapo iti mang bendisyon kadakwada. Si kaapo iti mangan anay iti naindaklan nga panarabay ken kastamot o Dios iti parabor mo kadakwada. Dila mabalin iti daytoy agundaway sabatem met apo iti kasapulan da ken kastamot kada kami. Sabatem o Dios ket tarabayem kadi yadayom ida apo iti nyaman a klase iti panagsagit. Yadayom apo iti dakes nga dumteng iti kabibiyag da. Ket dila mabalin o Dios adtoy dagiti kakabsat nga isuda nga agbuybuya mo nagdengdengon. Sa batem met apo iti kasapulan da may panggep iti na espiritu na panagbiag. Ket kadwamin to kadi o Dios. Agmay sa kamin to kadi o Dios. Nga sumabet ken ka into numay ka iti may kadwa. Agyaman kami iti panangdengeg mo kadagitoy nga raro. Dinawat mi amin ida itinagan nga po Jesus. Amen. Naibagal daw tayo gagayam kin kakapsat. Ito no bigat hituloy tayo kakapsat iti bilin ni Apo Dios ngin tayo adalan. Ni Apo Dios kadi iti mang benediction kadat kayo. Ken kastamot iti amin nga ayaton tayo iti biyag. Ni Apo Dios iti kankanayon amang ted kadi iti kinarangay tumunggal may sa kadat tayo. Naimbag nga oras tayo.